Tallinna uus 33-korruseline pilvelõhkuja Maakri kvartalis saab ehitusloa, kui aitab kaasa loodussõbralikuma linnaruumi ja hoone ümbruse inimsõbralikuks muutmisele. Tänaseks on saanud selgeks, et see on seal teostatav. Maakri kvartalisse kavandatud Eesti Luteri kiriku kõrghoonest võib lubatud ehituskõrguse järgi saada esimene pilvelõhkuja Eestis. Kuid linnavalitsus on jätnud hoone planeeringu kinnitamise ootele, et täpsustada enne, kuidas muuta sealset tänavaruumi hubasemaks. Tänaseks on abilinnapea Madle Lippuse sõnul saanud selgeks, et ümberkaudsed krundid ja hooned võimaldavad seda teha nii, nagu loodeti. Seal võiks olla väiksid ärisid, kuhu on mõtet sisse astuda, kohvikuid, igasuguseid teenuseid, mis meile igapäevaselt on tarvilikud. Et kõik need oleksid ka seal linnaruumis olemas ja meil oleks mugav nendeni jõudmine, olgu siis kas jala, jalgrattaga, aga vajadusega autoga. Uurisime ka, mida arvavad asjast linlased, kas minna Maakri kvartalis hoonetega veelgi rohkem kõrgustesse või muudavad need tänavaruumi kõledaks. Väga siia vist kõrgooneid rohkem juurde ei mahu, aga kui mõni ehitatakse, mis seal ikka? Tallinnas on rohelisi kohti päris palju, et selles mõttes probleemi väga ma ei näe. Mitte kõrgemaks. Mitte kõrgemaks? Jah. Rikkub ära kõik. Muidu läheb nagu liiga suureks, et ja muud olegi. Kõrgeimad olemasolevad hooned südalinnas on Swiss Hotelli kaksiktornid, Maakri torn ja Radissoni hotell. Lisaks Eesti Luteri kiriku kõrghoonele on Maakri kvartalisse kavandatud ka Estonian Business Schooli kõrghoone, mis peaks valmima 2025. aastal ning Tartu maante äri- ja büroohoone, mille planeering on kinnitatud. Põhja-Tallinnasse Sitsi kvartalisse on lubatud ehitada koguni kuni 200 meetri kõrgune hoone, kuid abilinnapea sõnul on linn praegu seisukohal, et kõrghoonete kvartaliks jäägu südalinn. Tulles tagasi Eesti Luteri kiriku kõrghoone juurde on linnavalitsusel kavas võtta hoone planeering vastu kolmapäevasel istungil, peale mida korraldatakse hoonele ka arhitektuuri konkurss. Võimalik on siis kasutada ära kogu see maksimum maht. Mis tähendab seda, et see torn saab ilmselt olema suhteliselt sale või on võimalus teha see tegelikult ka madalam ja võib-olla siis pisut selline jässakam. Planeeringu järgi tulevad hoonesse nii elu kui ka äripinnad. Kas te olete kordki pannud ennast pimeda inimese olukorda? Üks asi on, kuidas liikuda kodus, teine, kuidas saada hakkama liikluses ja linnakeskkonnas. 400 liikmeline Põhja-Eesti pimedate ühing sai 100-aastaseks. Uurisime, kuidas neil läheb. Esimene veoauto Artellile toodi prügimäelt. Pimedad olid oma ühingu juubeliks ettevalmistanud programmi. Selles võeti ühingu ajalugu üksipulgi läbi. 1921. aastal moodustati Eesti Pimedate Hoolekande Selts. Selle juurde registreeriti Tallinnas Haruselts, mille õigusjärglane on Põhja-Eesti Pimedate Ühing. Elu on oluliselt paremaks läinud tehnikaarenguga pimedatel, kui niimoodi mastaapsemalt vaadata. Et kõik need nutitelefonid, arvutid, kõneprogrammid, kõik muud kõnelevad abivahendid, kõik see, et ma saan ennast telefoniga positsioneerida ja võimalus kasutada erinevaid äppe, et ei anna võrrelda sellega, mis oli siis 30 aastat tagasi, kui seda ei olnud. Tallinn on ühingule olnud partneriks aastate jooksul. Linn on püüdnud pimedate olukorda leevendada vastavalt võimalustele. Siis on pimedate ühing aktiivne liige meie linnavalitsuse invakomissioonis ja ühingu abil me ka pakume 100 inimesele isikliku abiste teenust Tallinnas. Pimedate ühingu hoone vajab uuendamist. Tänavu loodetakse ära remontida tegevuskeskuse köök. Siin on kindlasti veel nagu arutamise koht, sest me teame, et Põhja-Eesti Pimedate Ühingul on olemas suur maja, kus nad toimetavad, aga selle ülalpidamisega kaasnevad teatud mured. Et kindlasti on see selline pikemajalise mure koht, kus tuleb neid lahendusi otsida. 2013. aastal tehti rahvusringhäälingu heategevussaate jõulutunnel toetusel hoone rekonstrueerimisprojekt. Hetkel on lõppjärgus esimese etapi uuendustööd Eesti pimemassööride ühingu koolitus- ja massaasikeskuse ruumides. Niguliste kirikus sisekaevamistööde käigus tulid kirikutorni alt üllatusena välja 4 hauakasti ja 25 luustikku, mis on pärit 18. sajandist. Hauakastid olid laotud tellistest ja seestpoolt krohvitud.
Väga hästi olid säilinud ka kirstud, mis olid väljast üle löödud sametriidega ja seest siidiga. Naisterahvaste luude juurest leiti ka hulgaliselt tehteid. Tegemist on 18. sajandi Tallinna kõrgklassi haudadega. Kesk- ja varavuusaegsetel kirikutel on omane, et maeti kiriku sisse. Et see on üks viis ka kirikutel oli raha teenida. Donaatorid, eks siis need inimesed, kes siis ossid endale koha kirikus, endale ta, et nad saaksid seda perekonna hauakasti. Nad pidid siis selle jaoks ka kõvasti maksma kirikule raha. Veetoru kraavi kaevamiselt kiriku kõrvalt tuli välja ka ühishaud, kuhu on maetud lahkunuid ilmselt katku ajal 16. kuni 17. sajandil. Nõmme Mustamäe terviseraja ehitus on tänaseks peatatud. Linn on võtnud kuulda kohalike ning asub nendega arutellu, kas ja kuidas projektiga edasi minna. Nõmme ja Mustamäe maastikukaitseala terviseradade projekt on nüüd peatatud. Kõigepealt peatas selle loodus ise, ehk kanakull, kaitseal olev linnuliik, kes siia pesitsema tuli. Näis, et kohalik kogukond jäi aga kaasamata ning nüüd arutatakse nendega uuesti läbi, kuidas edasi minna. Maastiku kaitsealal langetatud puud said punaseks jooneks seda tihti külastavatele kohalikele. Linn tunnistab, et elanike teavitamine läks aia taha. Mis saab nüüd aga edasi? Arutelud kohalikega ja ekspertidega jätkuvad. Suurt poolehoidu sellele, et me laiad teed keset maastiku kaitseala asfalteeriks, et seda kindlasti ei ole. Noh, teisipidi, eks ole, nagu ma ütlesin, see teine äärmus, et jätame projekti täpselt nii, nagu ta on, ehk siis, et meil on puud maha võetud, mis metsal praegu vedelevad, et noh, päris nagu nii ka ei ole sünnis jätta, et eks see kuldne kesktee seal kahe nii-öelda vahepeal on. Eelmise nädala arutelus kohalikega oli puude langetamise kõrval murekohtadeks näiteks teedel kasutatav materjal, ligipääsetavus ja ka see, et metsa vahel tallatakse radu oma soodu. Mustamäe linnaosa vanema Lauri Laatsi sõnul just teede rajamine neid probleeme vähendaks. Ja kitsas kohtadeks on hästi palju radu, mis lähevad siin risti ja rästi ja selgelt on välja toodud, et me peame leidma peamised trajektorid, kus siis inimesed panna liikuma ja see projekt ongi selleks mõeldud. Nüüd rääkides asfalti mahust, siis kogu teede võrgustikust, mis soovitakse korrastada, umbes 35% on asfaltid. Ega asfalt metsas kõige ilusam ei ole. Küll aga on seda või teistsugust kõvakatet väga vaja näiteks inimestel, kes peavad liikuma ratastooli või rullaatoriga. Ma olen käinud seal elektrilise ratastooliga, kuna mul on käed nõrgad vigastuse tõttu, siis manuaalse ratastooliga sinna ei pääse, aga elektrilisega ma olen käinud seal, olen jäänud ka seal kinni, et kuna see maapind on seal liivane ja vahelduv, et üldiselt on väga keeruline sinna pääseda ilma kõrvalis abita. Mis aasta ajal te käisite seal? Ma käisin eelmisel suvel seal. Ja suvel jäite ka kinni? Jah, suvel olen seal liiva sees kinni. Koostöö huvigruppide ja ekspertidega jätkub ja linnaosa vanemad teevad kõik, et leida võimalikult paljudele sobiv lahendus. Praegu ühtegi ehitustegevust selles metsas ei toimu. Tänasest alanud õues õppimise nädal kutsub lapsi liikuma ja sealjuures ka tarkust otse loodusest ammutama. Üle Eesti võtab õuesõppe nädalast osa 138 kooli. Väga paljud Tallinna koolid on juba õuesõpet läbi viinud näiteks linnaparkides ja haljasaladel. Liikumine on saanud koolikultuuri loomulikuks osaks. Pääsküla koolil on katuseklass, kus ilusate ilmadega saavad klassid õppida ja ka ise istutada. Kõik söödav läheb sügisel taldrikule. Samuti ka nii nimetatud idutornis kasvatatavad taimed lähevad koolimenüüsse. Iga õpetaja mõtleb õues õppimiseks midagi põnevat välja. Me teeme iga aastaselt vanemate klassidega orienteerumismängu, et vanalinnas või siis Nõmmel, et on mul paar sellist mängu tehtud. Neile väga meeldib ja kuna see on seotud telefoni kasutamisega ja orienteerumisega, siis nad on pärast väga rahul olnud. Pääsküla koolil on õues õppe ja liikumine igapäeva osa. Homme üle homme näiteks korraldatakse siin vahetundide ajal tõukerataste võistlus. Tänasest on aga avatud liikumisele kutsuvate asjade laenutus kooli õueukse juures. Eesmärk on ikkagi populariseerida seda, et lapsed liiguksid, kasutaksid siis erinevaid õuemänge. Meil on väga palju erinevaid vahendeid õues. Meie põhifookus on vahetundidel ja sellele, et õpilased oleksid võimalikult palju õues ja tunde siis iga aine õpetaja ise otsustab, et kuidas ta siis milliseid tunde ta teeb, kui palju ta teeb, aga üldiselt on kokkulepe, et võimalikult palju ollakse õues.
Terve selle nädala jooksul toimuvad erinevad ainetunnid koolihoovides ja parkides. Teadusuuringute põhjal mõjub õuesõppe hästi õppimise keskendumisvõimele, saavutustele, suhtlusoskustele, vaimsele ja füüsilisele tervisele ning üldisele heaolule. Tallinna linn võib uhkust tunda oma rohkete ja omanäoliste purskaevud üle, mida käivad imetlemas isegi spetsialistid mujalt maailmast. Nende imeliste purskaevude hooaeg on nüüd linnas alanud ja kokku rõõmustab pealinnas inimesi 38 purskavat veesilma. Purskaev on maastikukujunduses väga vana element. Veekaskaad on parkides ja linnaväljakutel läbi aegade kasutatud, sest vesi on elu sümbol. Tallinna purskaevud on väga eriilmelised ja loodud asukoha põhiselt. Näiteks siin Harjumäel on maalused purskaevud, kus siis vesi pulbitseb klaasi all ja sümboliseerides elu, mis siin katkes märtsi pommitamise ajal. Väga hea meel, et Tallinn ei ole läinud ju seda teed, et ta tellib kataloogi kaupa. Et ikkagi on alati nii-öelda asukoha põhine lähenemine. Võtame kas või Harju tänava purskaevu, mis on ju nii-öelda peidetud klaasi alla. Või Sõpruse purskaevu, mis on ju saanud sellest Rukki lille motiivist oma alguse. Minu arust see, mida meie kolleegid välismaal, kui nad on siin Tallinnas ringi käinud, nad on alati seda just imetlenud, et te mõtlete vabalt ja te teete selle mõttega teoks. Ainerve isiklik leemik on aga ainulaadne purskaev Kopli kalmistupargis, mis purskab negatiivselt ehk mitte üles, vaid vesi kaob maasügavikku. Kui aga üks linna vanimaid töötavad purskaevusid on poisid kalaga Viru tänava alguses, siis uuemaid on Reidi teel. Te olete lastega siia purskaevude juurde tulnud, et kui see pakub palju rõõmu teile? Jaa, kindlasti palju. Hästi tore koht, eriti lastega. Nemad hästi ootasid seni, kui nad hakkavad tööle. On teil mõni lemmik purskaev veel Tallinnas? Kosmose juures seal just paar päeva tagasi olime seal ka nagu hästi meeldiv, sest muruplats on ja saab jälle lastega natukene teha selle nagu pikniku moodi. Iga purskaevu lähedal on maal umbes korteri suurune veemahuti. Vesi, mis seal sees, ringleb ning uud kusagilt juurde ei võeta. Kuidas üks purskaev purskab, seda saab ka reguleerida, nii kuidas parasjagu vaja on. Meie käes on ju see automaatika ja me saame ju öelda, et kas sa purskad sellises joas või sul on otsejuga või on sul madal juga, sest oleme aused, ega pargi külastaja ju reeglina ootab mingit vau-efekti, et midagi tuleks uud. Väiksemaid või suuremaid purskaevusid on Tallinnas kokku ligi kaudu 50. Eilseks Tallinna päevaks pandi tööle neis 38.